Iduek nyawöng bak maréh. Iman nyang ka na ka ragu teuh. Itikeuet nyang ka na ka syok teuh. Nyan keuh nyan geukheun su'il khatimah. Maté lam keuadaan kafé hana teubiet lam nuraka seulamanya. Rugoe seumayang tanyoe. Rugoe puasa tanyoe. Soe na nyang teupeu tanyoe hal lagée nyan watée keuneuk maté? Na nyang teupeu? Hana. Nyoe keuh nyoe nyang meusti tatakot sabe uroe malam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Wa la takhtim alaina, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Tuhanku, watée maté lôn bék gadôh iman. Pakon bunoe khatib geubaca sabe, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bék neumaté meulainkan droeneuh mantong Islam. Nyan ayat jih maksud jih. Hana soe teupeu Teungku. Lôn hana lôn tuju jamin droe lôn. Sehingga lé geutanyoe uroe-uroe beungoh nyan sibuk teuh. Bék sibuk teuh ngon gob. Sibuk teuh mita keukurangan gob, tapeurhot gob hana soe teupeu, kadang gob göt. Geupeuleumah jih brok. Lagée bunoe ureuëng jih. Buet uroe-uroe. Tapi kutika akhé kalam Tuhan peugah jih göt. Allah sayang keu jih hana galak keu tanyoe. Allah galak keu jih hana galak keu tanyoe. Itu jaiz bagi Allah. Bék tanyoe bangga lam donya nyoe na amalan biôk, na seumayang biôk, na puasa biôk, ka sang-sang geutanyoe ka syeuruga 100%. Gob ban taeu gob sang jih ka pasti nuraka, sang tateupeue nan jih lam nuraka gohlom teuntée. Gohlom teuntée. Maka jih bék bangga, bék sombong, bék hina gob, bék.